Ur ttḥerrifen ara mliḥ mliḥ. Ttḥerrifen lḥuruf. Ttḥerrifen lkalimat. Amek i d-yenna Rebbi: يحرفون الكلم عن مواضعه. Sbedden lkalimat-agi, wali kan tagi, tagi. C'est avec le temps. S lqern, sin leqrun. Mi ẓran anda llan akk, acu ilaq ad kksen. Tagi mazal-itt akka. أن الله استجاب لسيدنا إبراهيم، وأن إسماعيل سيكون منه أمة عظيمة وجليلة وكثيرة ومباركة. Anda tella lumma-agi? إن لم تكن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Tagi d lbicara tis snat ɣef lumma n Ṛṛasul. Zgiɣ nehder ɣef nnabi, nnabi ṛṛasul. Tikkelt-agi lbicara ɣef umma n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. على ما أظن واضحة وصف أمة النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة. Ad nɛeddi, ncallah, ala lbicara tis tlata. Lbicara-agi tis tlata, ad nruḥ ar Sidna Yeɛqub عليه السلام، الذي يسمى إسرائيل في القرآن وعند اليهود والنصارى. Ad nruḥ ar Yeɛqub, u acu akka nwali d lwaṣiyya i yefka Sidna Yeɛqub عليه السلام i warraw-is. Yesɛa 12 n warraw-is, ijmeɛ-iten-id, yenna-yasen: "Tura uqbel ad mmteɣ, ad ken-weṣṣiɣ. Ad wen-d-fkeɣ kra n lwaṣaya, ilaq ad t-tebɛem, إلى غير ذلك." بعض وصايا سيدنا يعقوب عليه السلام, u daxel lwaṣaya-agi tella lbicara ɣef nnabi ad d-iceggeɛ Rebbi عز وجل بعد ذلك. Acu i sen-yenna warraw-is? Yenna-yasen Yeɛqub لأبنائه, atan akin même en français, J-agi ad twalim Jacob-agi, teḥrif. Ḥerfen yakk lasma, wagi ad d-yas ncallah yiwen n dders nniḍen ad t-nexdem. Ḥerfen yakk lasma i wakken ad ḥerfen Ɛisa عليه السلام في الحقيقة. Sekcamen le J. هي في الحقيقة Ya, Yeɛqub, semman-as Ja. Yusef, semman-as Jo. Hanan ḥerfen irkelli. Acu ḥerfen? Lisem. Lisem, amek i k-yehwa semmi-t, ilaq ad yeqqim akken. Lmefruḍ, isem, ɛalam. Ula di taɛrabt neẓra akk si zik العلم لا يتغير. Walakin رغم ذلك ḥerfen lasma. Ad d-yas lweqt anda nehder ɣef lasma-agi. Walakin dagi ad nehder ɣef lbicara. Bicara ɣef ṛṛasul, ɣef lḥukm n ṛṛasul. Dagi ɣef lḥukm ad d-yasen. Lḥukm i d-nenna zgelli. Yenna-yasen: "لا يزول القضيب." Dagi lqaḍib, acu lmeɛna-ines? Lḥukm. D aɛekkaz. Aɛekkaz lmeɛna-ines, c'est un sens n, yeɛni ma d-iniɣ ṭṭfen. Axaṭer awlad Yeɛqub d nutni i yeṭṭfen akkenni, baɛd yusa-d Dawed عليه السلام, ثم Suleyman, ṭṭfen Banu Isṛayil, akken ṭṭfen aṭas qurun. Yenna-yasen: "لا يزول القضيب", yeɛni lḥukm. Ar ɣur-s ṣṣan ar yakk wagi, ulac ixtilaf fell-as. من يهوذا. يهوذا من هو؟ هو أحد أولاد يعقوب ال12. Yesɛa Yusef عليه السلام, yesɛa yiwen qqaren-as Binyamin, kul yiwen, yiwen seg-sen isem-is Yahuda. Sɣur-s i tettwasemma ddiyana lyahudiya. Isem-is Yahuda. Yenna-yasen lḥukm-agi ad yeqqim ar ɣur-wen, yeɛni ar Banu Isṛayil, ar awlad Yeɛqub عليه السلام, yenna-yak: "من يهوذا والرسم نفس الشيء، من تحت أمره إلى", atan yenna-yasen ad iruḥ lḥukm-nwen, "إلى أن يجيء الذي له الحق في العرش فتطيعه الأمم." Alamma yusa-d yiwen, ad s-ikkes lḥukm, ad yuɣal ar ɣur-s. Ad yuɣal d netta ay yeṭṭfen, u yakk lumam ad t-ḍuɛen, ad t-tebɛen. Yeɛni تخضع كل الأمم، تسقط جميع الحضارات. Ur d-yettɣimi ḥetta yiwen. Ma d-yas wagi. Anwa-t wagi? Wagi ad d-yas. Walam kan mliḥ, twalam la Bible hna kinna. Tinna c'est l'original, skan-aɣ-tt-id beɛmada. Daxel-nni, ruḥ wala anwa-t wagi? Rnaṣer. Anwa-t wagi ay yekksen lḥukm i awlad Yeɛqub عليه السلام? Anwa? Ad d-yasen baɛd Dawud, baɛd Suleyman. Man? Anwa wagi yeṭṭfen s lḥukm, u lḥukm-ines qawi, u medden akk kecmen ar daxel n ddin-ines, وخضعت الأمم له، وخافت منه, ugaden lḥukm-ines, yuɣal ينتشر في كل مكان. Anwa wagi? Walam kan mliḥ, anwa? Walam kan acu d-yenna, wala wagi en français. Wagi en français, c'est la même Bible que tagi i d-wwiɣ, akked tagi, kif kif i tt-ihenna akked tagi. Di la traduction, anwa-t wagi? Atah dagi en français, ha. Yenna-yak, jusqu'à ce que vienne celui auquel il appartient et qui les peuples doivent obéissance. Irkelli الشعوب تخضع لهذا الذي يأتي بعد. من هو؟ Dagi un, twalim un. Atan acu d-ketben daxel i tektabt-agi-nsen. Nnan dagi, celui auquel il appartient, acu lmeɛna-ines? Yenna-yak c'est un texte hébreu, yeɛni laṣel-ines بالعبري, yekteb s اللغة العبرية. Yenna-yak, wali kan mliḥ, obscur. Ça veut dire, il n'est pas, ur ẓran acu-t, il est obscur. Yenna-yak, et traduction incertaine. Yeɛni, مهما ترجم anwa wagi, yenna-yak ur neẓri ara anwa-t. Ur zmiren ad d-ǧawben lmeɛna-ines wagi, obscur, ar ɣur-sen. Ar ɣur-sen ur ẓran anwa. Mais lḥaqiqa yella anwa. Anwa-t wagi? Nnan-d dagi incertain. Nnan-d lmeɛna-ines ur neẓri ara. Tu t'imagines, keččini, la Bible i xedmen acḥal n medden, n lɛulama, ddakatira meqqraḥen, ur zmiren ad d-inin anwa. Neɣ ad d-inin mazal d-yusi ara. Mais nnan-d, atan acu d-nnan, swaswa akkagi, ha. Nnan-d, le texte-agi, il est obscur et traduction incertaine. On ignore à qui il est fait allusion. Ur neẓri ara ɣef anwa d-ihedder. Ah, teẓram ɣef anwa d-ihedder. Amek i d-yenna Ṛebbi Lqur'an? يعرفونه كما، أو أكثر مما يعرفون أبناءهم. Ẓran-t u ɛeqlen-t kter. وهو الرسول صلى الله عليه وسلم. Idan tagi, yeɛni, ulac akk deg-s ccek belli atan ad d-yas yiwen, ad sen-ikksen lḥukm, ad d-yuɣal ssulṭa ar ɣur-s, lumam irkelli تخضع له, akk lḥukm i yellan di lweqt-nni ad yeɣli, u ad tuɣal d lquwwa, ad teqqim akkenni, arama yakk lumam ttugaden, arama kecmen daxel n ddin lislami, arama ur d-tettɣimi تقريبا ولا حضارة وحقيقة. Akkagi i yella lwaqeɛ, akkagi i yeḍra, ur tezmireḍ ara tu vas nier ayen yeḍran di ttarix, akkagi i yella di ttarix. Idan wagi d lbicara nniḍen ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ɣef lḥukm-ines, أن الأمم كلها تخضع للرسول صلى الله عليه وسلم. Idan nutni ma nnan-d on ignore, nekkni ad d-nini idan yella anwa i d-iceggeɛ Ṛebbi, وهو محمد صلى الله عليه وسلم. Ur ẓriɣ ara ma yella lweqt swaswa akken على ما أظن. فهمت دقيقتين. هي في الحقيقة mazal ad nernu nwali snat n lbicarat على ما أظن, tlata. Yiwet n lbicara ɣef ṣṣifat n Ṛṛasul, أنه كان أميا، أنه كان لا يعرف مثلا القراءة ولا الكتابة. Di tektabit-nsen, ad nwali كذلك بعض البشارات nniḍen i d-yusan di Linǧil, axaṭer wigi akk di Tawrat, c'est l'Ancien Testament, mazal ad nernu nwali di tektabt n Sidna Ɛisa عليه السلام، الذي جاءت هذه البشارة, ad t-id-nfeṣṣel إن شاء الله ma yekteb Ṛebbi عز وجل. U nekkni aql-aneɣ في شهر الرسول، ربيع الأول, wagi شهر الرسول صلى الله عليه وسلم, medden ferḥen s lḥerraqa, nekkni ilaq ad nefreḥ, am yeqqar, ddunit kamel tefreḥ ببعثة الرسول صلى الله عليه وسلم. Nekkni ad nefreḥ ma nexdem akkagi ddurus, ma d-nethbet belli Ṛṛasul-agi حقيقة, يعني رسولا عظيما، umma-ines أمة عظيمة. ندعو الله عز وجل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله.